Better rejoicing dey Nigeria from few days now. Wey dem come give us report say Dubai don lift ban wey dem ban Nigeria. If you see the way people dey run, dey go international, how dem dey call am? Dey go for visa, dey go apply, some dey jump. Oh, I've missed Dubai. 1 year, I've this, I've that, I've that. Now you cut people nap. Federal government. Which kind problem in this one? You just cut people nap. You put people in depression. Wait, who even carry that news come? Say Dubai don lift ban against Nigeria. Say na federal government. Who bring that news? I want to know. Sure. How many days in office? Lie don start. Brother, leave me o. I don tire. Even me, I still run go. I run go say make I go Dubai go rest o. Dem don too tell me of Dubai o. I run go meet mama and mama. I say, "Mama, mama, abeg do Dubai visa for me." Dem say dem don lift am. Mama say, "You sure? You sure?" Where dem come go find that? Dubai tight the ban the more. Apamaleke. Osimileke Buke. The person wey bring that news to give us hope, cut off our hope, eh? Dem suppose arrest am. Ah, I no fit sleep. When I go see am say Dubai no lift any ban, I no fit sleep o. God. If not for God mercy, all my hope don lost. Abeg o, abeg, e reach to cough, e reach to cough, sure. For you wey you dey get mind say you wan travel go Dubai, no stress yourself. Dem never lift ban, dem tight am. Dem ban Nigeria the more, dem ban that times two. For we to even come lie say dem don lift ban, dem come put extra ban. Ah, so you comot Dubai for your mind, comot am. Because I know say some people never hear say na April mumu na dem do person. Some people never hear o. I don dey cry sef. I wan beg you. Dubai no lift any ban o. Dem ban Nigeria, dem ban am. Dem, see, dem tie am ogbolo, okporoko na dem tie Nigeria. Say we can never near Dubai. Because of our wicked politician and bad, bad youth wey dem go spoil Nigeria name. Spoil Nigeria names reach ground for that side. Now, Dubai of yesterday, which day dem even born Dubai? Now, normal, if Dubai na human being, na now dem suppose dey teach am how to chop eba. Na come dey ban us, Nigeria, Nigeria. Ah, God. Na we come dey lie say Dubai lift the ban. No, no, say, God, I don tire. Dubai no lift any ban o. No let anybody deceive you o. Share this video, copy the link and send am go give people. Make dem know, make no agent deceive dem, collect their money o. Say Dubai don open, come and put in, come and put in for visa. Your money go loss o. This na the reason why I trust mama na mama. I go tell you the truth the way e be. So Dubai still ban Nigeria. No let any agent deceive you say Dubai is open, come and fly. Na lie o, na lie. Don't be deceived. Na make me come. Whether federal government lie o, abi dem no lie, that one no concern me. My own be say they will never dagbo you. I no go gree. No agent go play una 419. I no go gree at all. So Dubai na cancel, dem ban Nigeria. No let any agent deceive you. Can hear say some don dey deceive people, dey call, say, "Come, come, Dubai visa is available." Na lie. Na lie. No Nigerian fit step leg enter Dubai. Mba, no, no. Except you get their this thing before. So no try am. Dem ban Nigeria. Share the video. Make your brothers, your friends, everybody know say dem ban Nigeria. No Dubai visa for now. Nigeria is banned. Copy the link and share it. Don't forget, hurry and follow my new Facebook page, King of Aproko, and subscribe to the YouTube channel at King of Aproko. Dubai ban Nigeria. Dem no release anything. Dem no open anything. I had to sweat, come tell you this information. So share am, make dem know. Dubai is no-go area. Don't allow any agent to deceive you. I don tell you, if you like, go zuo, go mumu. And you don use your knack ground once. Well, well.